السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeusalah, ata nyoe hana tapeukon, tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk lom di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana neupeulahé Nabi Muhammad, Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe hana geupeugét alam nyoe, teuntée hana geutanyoe, ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk dan hana lé nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan, nyoe keuh nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah, dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Andai kata geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah, tanyoe hana jeuet keu umat Muhammad, sunggoh rugoe geutanyoe udeb. Maka nikmat luar biasa, geupeulahé geutanyoe pih geupeugét jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Jadi patéh bahasa Aceh, meuiman bahasa Arab, percaya bahasa Indonesia, itulah iman. Jadi bak tapatéh keu Allah dan Nabi, itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Barô geusangkot nikmat laén lé Allah. Geuboh nikmat umu malam nyoe, geuboh nikmat rezeki, nikmat sehat. Trok bak ayat itu ujeuen lom saat nyoe awai, alhamdulillah. Sampai watée lôn tuan jak ka ragu lôn saat nyoe kareuna itu ujeuen. Bak tajak u krueng sabé, lôn pike peue ék sabé-sabé krueng. Rupanya ujeuen jipiôh, dakwah pih jadi. Di likot nibak nyan, lheueh seulaweuet dan saleuem keupada Nabi geutanyoe. Mudah-mudahan seulaweuet dan saleuem juga Allah neupeutroh keupada keuluwarga beliau, para sahabat juga tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang kamoe muliakan, kepada seluruh gurée-gurée kamoe, istimewa kepada walidi geutanyoe, sebagai MPU yang hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, sebagai juri dakwah ulôn tuan bak malam nyoe. Juga yang terhormat dan yang kamoe hormati, yaitu Bapak Camat, Bapak Bupati, ada walaupun hana geuteumeung jak bunoe, atau yang mewakili Bapak Camat juga seluruh staf-stafnya, meunyoe basa geutanyoe, unsur Muspika, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat juga dan yang kami hormati, Bapak Geuchik Gampông Kabong beserta seluruh perangkat desa, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga ya penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat, istimewa pula kepada FPI. Ya, saat nyoe lôn tuan watée jak keunoe ijak FPI sampéng lôn tuan meuhi bangga. Sang-sang lôn tuan tanyoe kon lé Abdul Wahid, sang-sang cit ka Abdul Somad. Juga yang mulia dan yang terhormat yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyoe hana lôn peugah lé laén, bunoe na cit gurée-gurée geutanyoe Teungku Hamli nyang ka lheueh neubaca Quran, duga gurée sidroe teuk. Nyoe ka lheueh seluruh kaum muslimin muslimat nyang ka rhoh geutanyoe dalam. Jadi bak malam nyoe geutanyoe karena watée ka singkat, ka jula, ya, suasana pih meuhi leupi bacut lôn kalon. Ya, geutanyoe malam nyoe tapeugét acara nyoe langsung kepada to the point, langsung kepada permasalahan. Malam nyoe tapeugét acara tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Maulid ngon Maulud nyoe. Ha, anak yang dilahirkan dan zaman dilahirkan. Jadi Maulid ngon Maulud nyan mandua beutôi. Yang salah mulut. Ha, mulutnya abah, berarti keumpeuen saja tinggai. Leubeh parah lom meuleut. Nya meuleut nyoe basa kamoe nyan manok imeulhö. Gara-gara salah cupi bak puwoe ka meuleut inan. Ha, nyan brat lom salah. Bukan, meunyoe meunan taneu'eu teuk pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya meunoe ngku. Karena Nabi nyoe geupeumulia lé Allah, peue mantong apa saja yang menyangkut dengan Nabi, yang meusangkot ngon ureuëng mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, Quran ngku, Quran nyan mulia. Di saat sesuatu tacok laén tasambong bak Quran, ata nyan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, kulét leumo na mulia? Kulét leumo, lheueh tasie leumo kulét na mulia? Hana. Kulét nyan meunyoe tapeuduek inan cit meureupah asèe sagai. Tapi cicok kulét leumo nyan tapeugleh, tarah beugleh, tapeugét keu lapék Quran. Di saat kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 3 malam ibaca lé ureuëng, icôm kulét leumo nyan. Icôm lé ureuëng. Pakon icôm kulét leumo? Karena meusambong ngon Quran. Tapi meunyoe tacok kulét leumo nyan tapinah bak Quran, tapeuduek bak tambo jameun, na muphom tambo? Kana nyang geupéh nyan bung, keunan watée na rapat. Keunan nyang geupéh nyan, nyang kamoe tambo mungken. Tacok kulét leumo, tapeuduek bak tambo nyan, poh 3 malam ipoh lé gob. Peue lom buleuen puasa, sawo geurubum, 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 lapan droe ureuëng péh. Meusi tanyong lé kulét leumo nyan, "Keupeue ka poh lôn sabe?" Iseuôt lé ureuëng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo?" Meunurot ngon. Nyan, meunyoe kulét leumo tapeuduek bak Quran, poh 3 malam ibeudôh ureuëng icok-icok. Meunurot ngon. Rupanya asai ka meusambong bak barang mulia, barang nyan mulia. Contoh, ya, contoh laén ngon mangat muphom. Tupi nyang na bak ulée tanyoe. Hina peue takheun tupi, peci. Ha, teungku muphom basa lôn kan? Ha, nyoe tupi nyang na bak ulée tanyoe lakée meuáh teungku, padum yum tupi nyoe. Meunyoe tabloe tupi nyoe abéh tiga 35 ribée, 40 ribée, 50 jeuet takheun. 50 ribée yum tupi, tapi di saat tupi nyoe iduek bak teumpat ureuëng nyang mulia, cukôp mulia tupi nyoe nungku. Meusi nyang duek nyang sôk tupi nyoe, soe sôk tupi nyoe? Meunyoe keudeh u Lamno nyang sôk Abbas Asnawi, Abu Mudi, Abu Budi. Ha, meunyoe jameun Abon beuh. Ha. Abon Budi atau Abu Budi, nyang na lam noe Abbas Asnawi tu. Topi nyoe, nyoe cukôp meuhai nyang topi nyoe, Teungku. Teungoh geuseumeubeuet, geusuet topi, geupeuduek inan Teungku ikeue, nyan tanyoe han tajeuet lingkeue topi nyan, Teungku. Watèe taneuk jak payah tawét 2 meter jaoh. Cukôp jaoh taputa kareuna na topi. Pakon? Kon keu topi ya teuh, keu ureueng sôk ya teuh. He? Meuyuem topi kan? Ha. Ci bloe topi nyan sôk lé geutanyoe nyang hana mulia, Teungku, taduek lam keudè kupi malam tanonton bola. Itamong ngon bak ulèe ikôt. Meusigoe ngon topi, puam ikôt bak ulèe kheun, na chip dua neuk. Topi-topi u luwa, u luwa geulawa. Hana mulia topi nyoe, nyang sôk hana mulia. Lôn peugah laén lom. Silop Swallow. Padum yum inoe gampông Kabong? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, lôn pre dakwah lôn jak ba Swallow mantong. Yum Swallow 10 ribèe. Nyan soe sôk? Meunyoe nyang sôk silop Swallow nyan pimpinan-pimpinan dayah lagèe peugah bunoe Abu Budi tu, Abbas Asnawi tu, meuhai yum Swallow nyan. Ban geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Neulangkah u dalam, Abu geusuet silop, cit kana ureueng mat silop i likot. Icok ju silop dalam rumoh itamong. Meusigoe ngon Abu itamong silop. Meuyum silop Swallow, yum 10 ribèe meuhai yum. Tapi ci bloe silop Swallow nyan tanyoe sôk tajak u meuseujid hana pre gadôh. Tatuléh lom bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Meunyoe takeubah CCTV nyan, CCTV nyang kot. Hana yum silop nyan, pakon? Nyang sôk hana mulia. Ci neueu polpen mantong nyang geupakèk, meusi pat bak nyoe lakèe meu'ah. Bak peue itée inong basa peue takheun ipoh. Ipoh. Ha, bak ipoh. Ha, hinoe bak ipoh nyoe kamoe idéh gantong meukheun. Ha, na polpen bak ipoh Walidi sikrek. Teutalakèe Walidi neubi polpen that, geucok polpen geujok. Nyan watèe tateurimong polpen bunoe jaroe, ha. Deuh tateumuléh, watèe tajok tapulang, nyoe pat Walidi. Meuhai yum polpen nyan, padahai polpen pilot biasa yum 2,5 ribèe. Tapi yo teuh keu polpen nyan, ci polpen ipakèk lé toke sawét. Abi polpen siat bak ijok mantong, itiek. Itanyoe watèe tapulang, cok. Meunyoe meunan, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe seubeunarnya meunyoe taeu kon hanya hari keulahirannya, dumpeue payah taperingati. Ci neueu lôn peugah beuh bak Nabi, Nabi nyoe mandum mulia. Ié babah Nabi mulia, reuôh Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, nama Nabi mulia, uroe lahé Nabi mulia, silop Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Na seuréng na tom neudeungoe ureueng baca Lam Yahtalim. Watèe baca Lam Yahtalim keunan ikheun meunoe, "Geutoh iék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya." Geutoh iék ngon ék hana beukas. Hana beukas. Pakon hana beukas? Watèe geutoh iék Nabi Teungku iteugom lé bumoe. Iuet lé bumoe. Geutoh ék Nabi, bluk geutoh ék, iteugom lé bumoe, iuet lé bumoe. Ék-ék Nabi iuet. Keupeue? Ngat mulia Nabi tanyoe. Jadi watèe neuk seutôt lé ureueng hana ék Nabi. Hana sampai ikheun lagèe geutanyoe, "Supok ék geutak raya tumpok." Hana. Meunyoe meunan iék Nabi mulia, ék Nabi mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Hai, Nabi Muhammad pernah geubeukam. Maka tanyoe nyang keunong-keunong darah tinggi beukam. Ureueng awai, ureueng Kabong nyoe Teungku hantom pernah keujadian darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi tanyoe jameun nan teuh kan? Kareuna tanyoe tajak u blang. Dalam blang na pacat. Hinoe na pacat? Na, ikab lé pacat. Tajak lam paya, ikab lé lintah. Hana tajak u blang, tajak beuet bak dayah. Malam i rumoh tanyoe, kareuna rumoh tanyoe jameun itamong jamoe, ipiep darah tanyoe lé jamoe. Tapeugét keuleumbu, tapasang keuleumbu, taéh lam keuleumbu, hana jimeungkab ijamok, ikab lé pijét. Maka darah tanyoe sabe darah kuto ipajoh. Rupanya jamok nyang ikab tanyoe ipajoh darah kuto. Lintah pacat ipiep bak darah geutanyoe, ipiep darah kuto. Maka na ureuëng uroe nyoe watée keunong darah tinggi geujak u Medan, keudeh trok u Medan beukam. Atau meunyoe basa tanyoe putai kheun nyang peuteubiet darah nyang keu beukam, na model ngon lintah. Jadi icok lintah teungku, icok sikin, isi ateueh nyoe bacut, sab ka teubiet darah, icok lintah ipeukab. Na nyang bak rueng inoe trok 10 boh ipeukab lintah, watée ka troe ipiep darah, ada keudroe. Bak muka, meunyoe bak ulée ikruet bacut, ikréh bacut ngon sikin, ipeubuet iteubiet darah, icok lintah ipeukab bak ulée. Watée ka troe lintah hareuet, tatanyong padum bayeue, trok 300 ribée, 400 ribée bayeue. Ikab lé lintah bayeue. Tanyoe di kabong nyoe ikab lé lintah jameun, hék ikab lé lintah, watée ka rhot lintah tatanyong bak lintah, "Padum bayeue?" Itu lintah, "Gratis bang, singoh neujak lom." Nabi tanyoe teungku peureunah geubeukam. Watée lheueh neubeukam, neucok darah neupasoe lam kaca. Atau meunyoe basa tanyoe pulang kheun lam plôk, pasoe lam gayông. Neuhôi sidroe sahabat neukheun bak sahabat nyan, "Hai, kacok darah lôn nyoe kasom siat bék na ureuëng kalon." Kasom beugadôh meunyoe basa geutanyoe. Geubeudôh sahabat nyan geucok darah nyan teungku meugeubaplueng-baplueng teuk. Watée geuneuk som keuingat geuh, ék na ureuëng kalon, kadang na ureuëng kalon, oh ka kon, geuplueng lé keudeh. Teungoh baplueng-baplueng darah nyan teuingat geuh. Nabi peureunah neukheun, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka." Teuingat gata Nabi peugah darah Nabi bak jaroe teungku. Teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Oh, meunyoe darah Nabi meujampu ngon darah lôn, berarti lôn hareuem nuraka." Geucok darah, cap keujeuet. Geungot ju darah Nabi. Cok plôk-plôk, abéh geulieh geuboh plôk-plôk. Geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neukeubah darah?" "Ka, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Meusidroe hana soe kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn." Geukheun lé Nabi, "Keupeue ka jeuet?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, peureunah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah ureuëng laén, ureuëng nyan hareuem nuraka, maka ka lôn jieb darah droeneuh, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem tuboh gata lé Allah daripada apui nuraka." Darah-darah mulia. Silop Nabi teungku, cerita keu silop, sebab bunoe peugah silop. Silop Nabi, Nabi Musa jeuet peugah haba langsong deungon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa bisa berdialog langsung dengan Allah tanpa melihat Allah. Lagée tanyoe peugah haba ngon HP jameun nyan, deungoe su mantong hana kalon ureuëng. Rupanya teungku, bak saboh watée Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid di Palestina. Masjid Baitul Maqdis. Atau meunyoe basa tanyoe inoe Masjidil Aqsa. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong masjid, Nabi Musa neupakék kawoh. Inoe peue takheun kawoh? Silop. Silop. Nabi Musa geupakék silop. Watée geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, silop bak aki, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Jangan pakai sendalmu. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet silop." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Maka hana ureuëng sampoe uroe nyoe peulop silop lam meuseujid. Jangankan ureuëng waras, meu ureuëng pungo rumoh hana peulop silop, sabab ureuëng pungo hana suet silop. Maka nyang peulop silop ngon sipatu lam meuseujid nyan leubeh pungo daripada ureuëng pungo. Han geubi, geuyue suet silop lé Allah, suet silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u langét. Langét leubeh mulia daripada bumoe teungku. Pakon mulia langét, maka Nabi neupeu Isra Mi'raj neupeuék u langét. Mulia langét. Karena di bumoe nyoe beda ngon langét. Ubena maksiet na lam bumoe nyoe. Lakée meuáh cuntoh, meusti di Kabong nyoe, di gampông Kabong. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di Kabong. Ureuëng meuupat dum di Kabong. Ureuëng meujudi, ya, lawét nyoe pulom na cit nyan, nyan pih kurang-kurang hana kurang barang. Ya kan? Ha. Agen sabu-sabu na i gampông tanyoe. Pokok jih di bumoe nyoe leungkap. Ureuëng meuzina na, dumpeue na. Di langét hana. Hana. Di langét na ureuëng meujudi? Hana. Agen sabu-sabu na i langét? Hana. Meunyoe sangkira agen sabu-sabu jeuet ék u langét, ko hék polisi. Watée ilét ka hék ilét, cru ék u langét. Ikheun lé polisi laén, "Aduh, lolos dia semalam. Padahal udah kita kop semua. Tapi bisa lolos dia. Ke mana dia? Naik ke langit." Meusidroe hai cuma. Di langit itu yang ada hanya nabi-nabi. Na Nabi Adam, na Nabi Isa, na Nabi Idris, na Nabi Yusuf. Ya, na i langét. Dan di sana banyak malaikat. Ban tujoh lapéh langét malaikat. Itu makhluk-makhluk yang mulia. Tapi di saat Nabi geutanyoe geuék u langét, geupeuék silop. Ngon silop juga ék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, akhirnya troklah bak langét nyang keutujôh. Di langét nyang keutujôh itu ada aras. Na kursi, na loh, na kalam, na masjid Baitul Ma'mur. Bak langét keutujôh. Di sana juga ada Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Artinya, bak langét keutujôh teumpat nyang sangat mulia. Dan le malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Maka watée trok bak teumpat nyan, Nabi tanyoe muphom. Muphom that Nabi tanyoe, nyoe teumpat mulia. Maka watée geuneuk ék keunan bak aras, Nabi neusut silop. Di saat Nabi sedang membuka sendalnya, teungoh geusut silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad!" "Ya, na lôn, ya Allah." "Bék sut silop, bék sut." Nabi Musa sut. Lam meuseujid geulôb sut. Tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, bék sut. Gilho aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, injak aras itu dengan sendalmu, karena laulaka, laulaka, lamma khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan aku ciptakan aras dan kursi." Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Gilho aras deungon silop gata. Ngon silop juga ék Nabi. Leubeh mulia silop. Nyang keuceuet hé tanyong lé ureuëng, jeuet peugah khauri mulod, payah tamah khauri, saboh teuk khauri memperingati silop Nabi, hai bangai. Payah tanyong jeuet mulod, nyan tanyong. Laén jih tanyong. Na tom neueu silop Nabi? Hana. Nyang na HP bak jaroe tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana peutuoh Teungku, bak ulée tanyoe, nyang bak ulée keunan nyang pakèk tupi, sini kalon nyang tupi putéh, nyang tupi haji, keunan gamba ipeugét meunoe sab. Meunyoe tapeudong topi nyan, teuta-eu gamba nyan lagée pintoe geureubang masjid. Keunan meunoe gamba nyan ateueh bak tupi nyan. Ha, itulah gambar sendal Nabi Muhammad, gambar silop Nabi. Pakon ipeuduek bak ulée, karena ulée nyoe bahasa Arab ra'sun. Jadi ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi aras pada manusia yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka peuduek tanyoe bak ulée. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai maksud lôn ulée laén nyoe ulée teuôt, bèk salah. Tapi ulée nyang manyang nyoe, maka peuduek that gamba topi Nabi Muhammad bak ulée tanyoe. Ya, ni karena leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Ternyata pakon mulia silop, nyang sôk mulia Nabi Muhammad. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue uroe? Nyang keu uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku? Leubeh göt lahé Nabi, uroe lahé Nabi. Pakon? Soe lé ureuëng Lailatul Qadar Teungku kon treun ubena malaikat, teuma lahé Nabi hana geutreun malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh. Ini, meunyoe Meunyoe Hamli Yunus ka trok u Turki, ilôn ka trok u Samahani. Turki ngon Samahani kon cocok. Kan di Turki tajak pajoh ruti, Turki hana bu, Samahani kan na cit ruti. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat turun mandum soh langét treun malaikat. Watée lahé Nabi, ubena malaikat membuka sayapnya, dunia nyoe tutôp donya ngon sayeup malaikat. Iblih-iblih nyang na di langét, watée ineuk treun bayeue ka hana deuh lé donya. Itanyong bak ngon i, bak iblih laén, "Hai, peue ka na keujadian di bumoe?" "Hom, jak tatreun nyak." Seuôt iblih laén, "Hanjeuet tatreun, sweeping kok brat." Ternyata iblis-iblis tidak bisa turun. Begitu banyaknya turun malaikat geujak peumulia Nabi Muhammad. Watée lahé Nabi, geujak malaikat. Bahasa kamoe geupangke. Nan tu'oh geupangke? Geutingku. Nan tu'oh lom, ka nan tu'oh peugah lé. Digendong. Cok Nabi Muhammad lé malaikat, suap geupangke. Geucok Nabi, ho geuba Nabi tanyoe nungku. Cung geuba Nabi tanyoe u angkasa geuba. Geupeuék Nabi u angkasa keudeh langét. Keupeue geujak peuék langét? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém nyang ada di angkasa, jikeurupuk-keurupuk sayeuep, jikeurupuk, jikibas-kibaskan sayapnya, geurubah-geurubum, jibalek-balek, seunang até lahé na. Maka kan ikheun lé aneuk miet nyoe, cicém-cicém nyang jiteureubang. Dum binatang di dalam rimba. Mandum cicém binatang seunang até. Bék tapeupanyang rot lagu, karena ka julah. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeutreun keunoe ho geuba u laôt. Jak keumawe nangku kon. Jak peugah bak eungkot nyang na lam laôt, "Eungkot, wahai binatang yang ada di lautan, apapun jenismu, Muhammad yang kalian tunggu-tunggu sudah lahir." Ubena eungkot iteumeugom, ui, grob eungkot cukôp manyang-manyang, geurubang-geurubung, ijungké-jungké balek. Kon yè ngon turèe teungku sabé-sabé jungké balek. Seunang até wab lahé Nabi. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, ho geuba lauteun rimba. Keupeue geujak peugét lam peunguman bak binatang-binatang, lat batat kayèe batèe mandum, "Wahai seluruh alam ini, Muhammad yang kalian tunggu sudah lahir." Ubena bak kayèe sujud. Sujud mandum bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe. Mungken nyoe keuh peunyeubab geupeuhareuem lé Allah. Nyoe nyang hana sujud dua, laén mandum sujud, dua boh partai nyoe cukôp meuteue paléng. Artinya apa? Nyang keujeuet lahé Nabi nyoe hana mandum pro, tapi na nyang kontra. Tapeuduek gampông di gampông Kabong, duek rapat kheun Pak Geuchik, peutasi leumo dua boh kali nyoe di gampông nyoe tapeurayeuk mulod. Su'on mandum setuju. Mandum setuju, tapi na meudua droe nyang gasek-gasek ulèe hana setuju. Partai blah rot deh. Partai hanjeuet mulod. Bak lahé Nabi ka na tanda. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia, meunyoe tapeugah panyang ceurita lahé Nabi teungku. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Nyan keu soe? Keu geutanyoe umat Muhammad. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe? Uroe 27 Rajab. Kenapa? Nabi Isra dan Mi'raj, neuteumeung kalon Allah ngon mata ulèe. Itulah hari yang paling luar biasa keu Nabi geutanyoe. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng mulia uroe lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Luar biasa uroe nyan, maka wajar that-that taperingati uroe nyan. Andai kata hana lahé Nabi, hana tanyoe, tanyoe 17 Agustus mantong tapeugét perayaan uroe kemerdekaan. Tapi yang memproklamirkan kemerdekaan Nabi Muhammad, kenapa itu tidak lebih beuleubeh rayeuk nyan tapeugét daripada 17 Agustus? Di 17 Agustus talhat bendera rata binéh jalan, bendera lueng-lueng tapeugleh, jrat-jrat peugleh. Ci tée mulod Nabi beuleubeh bak nyan peugét. Pasang lampu-lampu beupeungeuh mandum. Peulai-peulai peuék umbul-umbul, bendera-bendera, rumoh-rumoh hias mandum. Ubena ureueng agam sok tupi bajèe putéh mandum, ureueng inong pakék teulkong, jak bak jalan meuseulaweuet. Itanyong lé ureuëng peue nyan, mulod, laén that keu daerah nyan. Cit hana saban ngon kah, kah laén. Ci sigoe lagée nyan ukeue. Na peugah ukeue lagée nyan? Ah, nyan baru umat nyan bela Nabi Teungku. Hai tanya beungéh keu Perancis, ié Aqua inoe geulawa. Hana kujieb ié Aqua ata Perancis. Saham Perancis ié geutanyoe cit. Ka trok keunoe, tangoe ju. Ukeue sagai ukeue bék tabloe lé, nyang kana jieb ju. Ya kan? Nah, bah tahaleue keucuali ié nyan pih memang ié hareuem awai kon. Nyan meunan. Bukai lé bék nan teuk ka buet kée lom. Ai peugah lôn hana pro beungéh keu awak Perancis je kan. Nyan cit awak Perancis cit nyang Teungku nyang mana awak bela si nyan cit. Wah nan si marcon. Kan? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé Nabi. Nyang keudua, nyang paleng mulia lam donya nyoe Lailatul Qadar, karena turun juga malaikat. Nyang keulhée peue uroe nyang paleng mulia? Nisfu Sya'ban. Peue lom uroe nyang paleng mulia? Malam Baraah, Asyura, 10 Muharram. Bak malam 10 Muharram. Toh lom malam nyang paleng mulia, mengiringi malam-malam mulia, di antaranya malam Jumat. Pakon malam Jumat mulia? Karena geupeugah lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe Jumat. Nyan ya ka meuramah. Tapi hana geupeugah peue Jumat nyoe, peue Jumat kali ukeue, peue Jumat. Pokok jih kiamat nyan hati-hati. Kiamat dunia uroe Jumat. Maka ureuëng tuha nyang na di kabong jameun yoh gohlom teujadi tsunami, geupeugah peuraturan ureuëng-ureuëng tuha awai, malam Jumat han jijak u laôt. Uroe Hamèh han jijak lé u laôt, bék sampoe malam Jumat i laôt. Meunyoe jak u blang uroe Jumat han geubi jak u blang. Beuna ureuëng malam Jumat peugét peungajian malam Jumat, beuna Yasin malam Jumat, Samadiyah malam Jumat. Pakon setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuôt, geupeugah lam kitab. Yoi. Keunyut bahasa-bahasa awak nyoe. Yoi, geumeutar gunong-gunong, yoi, laôt-laôt, yoi. Pakon? Yoi, singoh Jumat kiamat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat. Keupeue? Teukeudi paih uroe Jumat kiamat, malam jih cit ka lheueh taibadat. Gét, mantap. Husnul khatimah. Tapi tanyoe kon le that peumikiran geutanyoe, tanyoe nyoe peue malam Hamèh, berarti malam singoh Jumat. Yes! Nyan bak yes nyan kan? Nyan meunyoe tapareksa utak ureuëng nyan, nyoe taplah ulée kon utak lam ulée, nyan pasti luweue kolor lam ulée. Ka? Meunyoe meunan Nabi tanyoe mulia. Nan Nabi mulia. Nan, kon Nabi, nan mulia. Nan tu'oh nan mulia. Ci neulab kitab Kawakib Durriyah. Kitab mata imah tanyoe buet dayah. Seuôt lam namiak bak dayah, mata imah kon nahu ku, beutôi, kuteupeue cit lôn na kujak beuet. Ci neulab di dalam, sab buka kitab, ata meunoe jih kitab kuneng nyan keu na beuet di sampéng, na beuet di dalam, di teungoh kan? Ah, di dalam nyan ci neu, bak wassalatu wassalamu. Ha, kan? Bak wassalatu wassalamu, rahmat dan sejahtera keu Muhammad, nyang bak peugét Muhammad, ah, ci neu na cerita hinan, Allah neumeusumpah deungon hadis kudusi. Apa sumpah Allah? "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Wa izzati, demi keumuliaan Lôn, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Aku tidak akan mengazab, kheun Allah. Han kuazab man tusamma bi ismika, orang yang sama namanya dengan nama engkau, wahai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ya, ureuëng nyang saban nan ngon Nabi Muhammad han geuazab lam nuraka, trok bak nan. Boh nan beusaban ngon nan Nabi Muhammad. Boh nan Nabi Muhammad. Maka teuneupeugot rapat lam gampông, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan, supaya rapat itu beureukat. Neukhanduri, neupeukawen aneuëk, khanduri nujoh, peue khanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri nyan, nak beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bék Muhammad Yunus, bék Muhammad Ramli, Muhammad mantong. Bék enteuk na tanyong lam bak gob, "Soe nan Muhammad?" Nyoe na pakai tok. Maka meunyoe ka taboh nan ureuëng Muhammad, bék ejek-ejek. Peugah bak aneuëk, dan meunyoe diejek lé aneuëk, beubeungéh teuh. Poh aneuëk meunyoe diejek nan Nabi. Tanyoe uroe nyoe pelecehan di Perancis, ipak ilecehkan Nabi tanyoe, trok keunoe beungéh. Ata-ata produk Perancis tageulawak-lawak, beungéh that-that keu Perancis nyan. Tapi i rumoh geutanyoe diejek Nabi Muhammad senyum-senyum. Kon na iejek sineuk, aneuëk tanyoe iejek. Watée taboh nan Muhammad, isambong lé aneuk miet, Muhammad beng tu, geunteut teukeujak kaméng. Soe nan? Soe nan Muhammad nyan? Nan Nabi. Mulai singoh peugah bak aneuëk, bék ejek-ejek aneuëk meutuwah, dosa, itu nama Nabi. Leubeh timbak bak si marcon nyan sikah. Sebab sifeuet ureuëng Aceh lagée nyan. Geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe gob han taejek, tapi droe teuh taejek. Teungku i Aceh, teungku, teungku gob hana soe ejek. Bak TV macam model ustaz nyan. Na nyang ustaz jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Nyan tong pernah taejek? Hana. Macam-macam ustaz, ada ustaz cinta, ada mama dedeh, nama, mami, umi, leh pupua nyang meulagu-meulagu. Hantom taejek. Tapi di saat keunong gurée droe, teungku droe di Aceh, pasti menjadi bahan ejekan. Maka malam nyoe, nyoe teukeudi na rekam-rekam, bék pasoe bak YouTube. Bék peuék-peuék bak Facebook, cukup meunan mantong ka jeuet nyan. Keupeue pakai ejek? Singoh ituléh lé ureuëng teungku nyan peulawak. Aneh na teungku nyan mita péng. Teungku hanjeuet mita péng, jih umpang-umpang péng mita jih. Dan di saat diejek nyan nyang poh YouTube teunang-teunang mantong. Sebab nyang mita péng. Ya, hanjeuet meunan tanyoe. Sini geutanyoe buet taejek beuh. Meusi lagu teungku teutap taejek, lagu gob taejek dah. Meusi lagu gob hana taejek, meusi lagu gob, meusi lagu Ayu Ting Ting jameun, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Hana taejek. Tapi di saat taba lagu droe, cit ka ejek. Ho ka aneuk miet dua, hana aneuk miet daerah nyoe, that ka beuo, that mana-mana miet. Lôn keu lagu saboh. Itu cit ka hana lagak lé, ka tiep-tiep malam baik dah musoh. Lagu Aceh saboh buet lagu jameun, watée geukheun lé ureuëng chik tanyoe jameun, ibeudôh seumangat. Ibeudôh bulée kok di basa nyoe. Lagu Aceh jameun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ini nak dulu. Putéh kuneng ék kaméng. Na tam neueu droeneuh ék kaméng putéh kuneng. Meujampu mirah. Ék gajah. Ék gajah meujampu mirah, lom putéh kuneng meujampu mirah, gajah ma kah peulara. Pakon diejek? Sebab lagu droe teuh lagu a, taba di lagu gob, hana sapeue pih. Meuntaba ayo goyang dumang, walau ulée mumang. Maka trok bak Nabi Muhammad diejek. Ka, sini kalon lôn, lôn peugah keumuliaan nan Nabi. Nyoe tanyoe meuceukat keu nan Nabi. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah lam donya, geupeugah Nabi peurtama that geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nabi Adam bahasa ureuëng Beuladeh number one. Nomor satu. Bahasa kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid keu leumboi. Allah menciptakan Nabi Allah Adam. Nyoe singkat lôn peugah, nyang peureulée peugah keulebihan Nabi Muhammad sagai. Sini. Nyang ka sering tadeungoe ceurita nyoe, tapi na keulebihan Nabi Muhammad inan. Lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, Nabi Adam ngon Siti Hawa neupeugah syurga, tinggallah berdua di dalam syurga. Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syurga tu. Dua geutok, hana ureuëng laén meusidroe pih. Tapi hantom pernah iteubiet su lam babah Nabi Adam bak Siti Hawa, syurga milik kita berdua. Hana. Tapi na aneuk miet muda kabong teungku teungoh meucewek, ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Nyan hai mungken. Sampai tanyong lé cewek, "Yang lain, Bang, yang lain ngontrak di." Jadi dudoe nasihat teungoh hidang ka trok ngon, "Hai, kabi Honda pulang, beu lôn keuneuk jak, kai cok Honda." Teungoh imat HP ka trok abang, "Kabi HP lôn, kai cok HP." Udah ka trok adek, silap-silap lôn kabi. Itanyong lé aneuk inong, "Nyang ata droeneuh toh cit, Bang, pruek jibi geuntot, nyan nyang asli ata lôn." Nyang peugah dunia milik kita berdua, padahai geuntot toh tadi. Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga dua nyoe. Neupeugét bak kayèe lé Allah sibak, han geubi pajoh boh. Geupeugét Iblih lé Allah. Watèe neupeugét Iblih, neupasoe lam syeuruga. Jeuet tamong lam syeuruga Iblih watèe. Meurayu teuh Nabi Adam, iteupeue nyang geularang lé Allah. Irayu Nabi Adam uroe malam, siuroe dua uroe, meunyoe basa tanyoe siminggu dua minggu, meubuleuen irayu. Di Iblih hana buet laén, sabab Iblih nyoe nyang keunyan buet-buet that jih. Buet-buet that, hana minah-minah jih buet Iblih, teumangkôi hana tem jih. Jak u laôt hana Iblih. Na sigoe jak u laôt, tulông peugah. Hana Iblih. Jih buet-buet that, buet rayu gob galak. Rupanya irayu peue maksiat gob. Nyang keujeuet awak meu'en, awak peue keu meu'en game PUBG nyang lagèe that Pak Camat peugah bunoe. Alèh nyan peue lawét nyoe nyang chip. Nyan jih hana peugah-peugah keu gob, nyang hana buet laén, nyang buet nyan teubuet. Nyan teuma ata Nabi Adam nyang teubuet. Nyang rayu Nabi Adam. Jadi bunoe na geupeugah lé Pak Camat, alhamdulillah, nyang beutôi that-that. Neupeugah lé Pak Camat bunoe nyan, nyoe na reuncana Pak Camat untuk tapeugét nyan nyang na peunoh bak wifi kan, nyang bak wifi, nyang bak internet, nyoe awak-awak nyoe, nyoe, nyoe. Alèh nyan peran orang tua paling utama. Tapi lôn tuan rasa peran orang tua lebih utama. Na nyang lebih luar biasa peran pemerintah nyang paling penting. Ureueng chik lawét nyoe taharap bak ureueng chik, ureueng chik pih pungo ma ngon yah ngon jih. Peue taharap? Anco ma ngon yah. Teuh hana péng bak ureueng chik, ilakèe jak bloe chip lempap nyan. Jadi droeneuh Pak Camat leubeh luar biasa kerja sama ngon Kapolsek, aparat pemerintah nyang laén. Nyan meusi aneuk miet meusapat bak wifi, bèk aneuk miet nyoe tatham. Peue cit? Wifi nyan tatôp. Peugah bak ureueng wifi, nyoe jeuem seukian, meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb, hanjeuet buka. Keucuali poh 9.30 iwoe aneuk miet bak beuet, 9.30 jeuet, meusti tapeugah peuraturan bèk peue kheun, bèk jra gob, bèk peugah. Alèh nyan poh 11 malam harus tutup. Hana tutup, nyan keudè kamoe tôp. Nyan meunan peuraturan. Mantap nyan peuraturan. Oh, hana cit ka tôp. Ha, kheun Kapolsek, tembak di tempat. Ku mantap nyan. Peuraturan. Nyoe lagèe nyoe, nyoe peue arah lapangan bola, ha? Ah, lapangan bola. Nyan bak lapangan bola tipèk pamflet lom. Ka camat tipèk pamflet. Poh 6 seupôt hanjeuet na lé lam lapangan bola. 5.30 harus ka piôh meu'en bola. Pakon? Jak u meuseujid. Beukawoe manoe-manoe poh 6 hanjeuet lé. Bila poh 6 mantong na ureueng lam lapangan bola, juga kami tembak di tempat. Ya. Tiep gah bak ma ngon yah, han mungken ka keu sidroe aneuk nyang po ni laén tinggai. Tapi meunyoe peran pemerintah nyan geupeugah, meusidroe hanjeuet deungoe. Oh, na meunan singoh neuba aju beudé, tum, timbak saboh lam lapangan, sampai kiamat tinggai. Mantap dah. MPU Walidi, Pak. MPU Walidi, Walidi nyoe droeneuh bèk neujak u lapangan, bèk ipeugah bak droeneuh salah droeneuh. Teukot lé MPU ka hambo ju uma. Kok beres. Hana masalah, Walidi ndeuk jeuet lôn peugah bak Walidi. Nah, meunan. Maka peran pemerintah penting. Ya, meunan jipeubrek ju teutu, bèk tadôk nyan. Lagèe ureueng YouTube piep rukok, bèk piep rukok. Tapeugah bak ureueng jangan minta rukok, jangan. Peubrek tu. Bèk jangan minum Aqua, bèk nyan tu, peubrek tu. Ya, daripada tajak cok kaca Aqua, hi, tajak geulawa sabé, ban tajak bak keudè, dum meukat. Itôp peubrek, habéh urusan. Ban tajak keudè, na Aqua, peue Aqua, mama Aqua hana lé. Peue meuai. Ha, meunan. Ya kan? Ha, meunan jih peraturan maka pemerintah nyan, Pak Camat bunoe mantap that, Pak Camat nyoe ka neupeugah nyan. Nyan internet, bak keudè kupi, nyan meunan. Itôp nyan beuh. Nyoe watèe lôn eu keunoe seudeh lôn. Seudeh that. Pakon seudeh meunoe? Ban lôn treun dari Geurutèe nyan sob, lôn kalon moto cukup ramé, cukup bak warong inan. Ubé raya warong mata treun bak Geurutèe jih, sob, meutamon moto. Lôn kalon ubé raya ituléh beuhe that-that, ituléh kuah cue ipeugah. Asoe bloe kuah icue ipajoh lôn jih. Nyan phon icue kuah, dua roti icue asoe. Ilôn hana jeuet piôh tinggai keu ukeue nyan. Hareuem tapajoh nyang kuah cue. Ka, lôn kalon paih bak gampông, Peue dah? Seungko mulat. Seungko mulat lom. Seungko mulat. Dua cuba lom hai dah baju. Buka hok ka trok. Takot na ureueng gampông nyan inoe, ipoh kèe-kèe lom. Ka. Yo, lupi ya teuba keadaan, buet panai baju yo, tu lupi. Ka. Ilong lupi ya ron hok. Hok ka trok cerita keu Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Irayu lé Iblih. Iblih kheun lé Iblih, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Bak kayèe nyan gohlom na nan watèe nyan. Ikheun lé Iblih, "Adam, pajoh, meunyoe tapajoh gata geupeukeukal lé Allah, kareuna bak kayèe nyan geuboh nan boh khuldi, khuldi keukal." Nyan Iblih boh nan. Geupajoh di Nabi Adam. Watèe geupajoh, meunyoe basa nyoe ka meuramah. Neupajoh Adam ngon Hawa, meuteusut di pakaian syeuruga, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Adam dan Hawa. Rhot kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe kulah kama jameun peue takheun tanyoe, tupi keurajaan lagèe basa tanyoe na. Ha, topi lagèe jameun, meunyoe basa ureueng Aceh tu teungkulok keuh. Rhot mandum teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rupanya kon éh nan mantong nunggu. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt peubuet dudoe droeneuh. Neupeugöt donya lé Allah. Maka gara-gara Nabi Adam neupajoh boh khuldi nyan na donya, geucok Nabi Adam lé Allah, neupeutreun lah u donya. Cara geupeutreun, geupeupisah Adam ngon Hawa. Saboh riwayat Nabi Adam ada di Hindia, Siti Hawa berada di seublah Meukah keudeh. Nyan keuh bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Ha, Jeddah bahasa Arab, jiddun nenek laki-laki, jiddah artinya nenek perempuan. Ya, meunyoe bahasa kamoe di Aceh Teumieng, nek neung. Ha, peurumoh nek aneuk agam teuh, nek neung. Ha, di Aceh Utara na ikheun mayeuk. Ha, atau mami. Oh, daerah Pidie hai mayeuk. Ha, Aceh Utara mami kheun. Meunyoe daerah Pidie mayeuk, hinoe peue takheun? Odong-odong. Oh, pokoknya hana lôn teupeue lôn, laén bahasa dia. Nyang keu nyan. Maka Nabi Adam ngon Siti Hawa pisah. Watèe neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun lé Allah. Jih teubiet luwa. Ha, walaupun jih hana pajoh, tukang yue pajoh jih. Provokator jih. Geucok Iblih nyan geupeutreun keunoe donya. Watèe geupeutreun u donya, Allah ka neupeugöt laôt, neuangkot lam laôt. Maka Iblih peurtama that ikeunoe donya, eungkôt laôt ijak. Peubuet ijak keudeh u laôt, ijak peugah bak eungkôt lé Iblih. Eungkôt. Nyoe basa tanyoe, hai, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka teusuet. Ijak peugah lé Iblih bak eungkôt. Enteuk meunyoe ragu neuh, ilok kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya bai deungoe lé eungkôt, rata ijak peugah. Ipeugah bak eungkôt nyoe, ipeugah bak eungkôt jih, ban saboh laôt ju ijak ijak peugah. Rata ipeugah-peugah bak eungkôt. Watèe ka peugah-peugah keu keburukan Nabi Adam, Allah ka keuh neucok eungkôt meugeutarék di lidah, syam, geupinah lidah bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah, makhluk nyang hana lidah lam donya nyoe nyang keu eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Manok na lidah, tikoh na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado. Ya kan? Tapi nyang hana lidah, eungkôt. Hana patéh singoh beungoh neupreh mugée eungkôt lewat bak jalan neuseutôp. Oh. Ka bi eungkôt sineuk nyang na lidah beuh. Itu oleh ureueng meukat, empat eungkôt, ha, empat lidah kèe cok. Geupinah lidah lé Allah. Keupeue geupinah lidah? Karena galak that peugah-peugah keusalahan ureueng laén. Maka manusia nyang galak kheun-kheun keu gob, nyang galak meuupat, nyang galak gosip bahasa lawét nyoe, nyan ureueng nyan di akhirat singoh geutarek lidah lé Allah lagèe eungkôt. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh lidah? Watèe maté. Ureueng galak meuupat, ureueng galak fitnah-fitnah gob, watèe maté kreuh lidah. Lidah tidak bertulang, tapi kreuh leubeh bak na tuleueng. Maka na ureueng watèe keuneuk maté geubeudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum pun, oh, ma kok. Nyoe kupeugah, oh, bak kah. La ilaha illallah. Oh. Teungku Imum ka bunoe ka, oh, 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 oh. Jadeh maté meuhan, ikei meukarat, ku hana anda gok pakai. Nah, hana jadeh maté uroe nyoe, singoh laju nyoe ka seupôt. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah nan tu kan? Até brok. Karena galak kheun keu gob kan brok até. Man peue urusan até ngon lidah? Ada urusannya. Iman manusia tergantung, ci neu iman manusia, ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Taikrar, tabaca ngon lidah, la ilah. Ikheun lé até, la ma'bud bihaq illallah. Tapi di saat até brok, meukreueh di lidah, hana ikheun lé lidah, até-até hana fungsi lé. Nyoe pih nyang paleng yo teugalak that mupat keu gob. Nyan neutuléh bak api nyan. Uroe nyoe kheun nyan hana musti ngon babah deh. Takheun nyan tuléh ngon tulésan kheun. Mupat jameun deungon ureuëng mupat di gampông Kabong hana ramé ureuëng mupat lagée mupat lawét nyoe. Jameun ureuëng inong teungoh geumita gutée geuduek dua geupingkom gutée lam ulée. Mai beuraya, mai. Dua geugeumupat. Geukheun dek, hai, inong Pak Geuchik keuh? Baroe uman. Geuteuôt lé ureuëng tu, nyang keuh ka eu hai. Dua geuh, dua mupat. Tapi mupat uroe nyoe meunasional. Pat mupat tuléh bak Facebook. Ya kan? Tuléh bak posting, ya, share, misalnya, kirém, tuléh. Salah geuchik bak Facebook tuléh. Pak Geuchik, janganlah makan uang desa, bak Facebook tuléh. Kajak lét ma kajak lé. Kiban cit Teungku, meunyoe kah beutôi, beudôh jak u rumoh geuchik. Tok-tok pintoe. 24 jeuem rumoh Pak Geuchik teubuka. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, ho neuba péng desa?" "Woi, Pak Geuchik, ma ka hana ka eu jalan kupeugah." Atau dalam rapat. Peugah rapat Pak Geuchik, teungoh rapat nyan, "Pak Geuchik, instruksi Pak Geuchik, péng baroesa nyang iteubiet 200 juta nyan ho neuba Pak Geuchik?" Geukheun Pak Geuchik, "Hana ka eu bak bintéh ka lôn kutuléh." Nyoe nyang teupeugét pageue meuseujid nyoe, nyoe leubeh péng nyoe ka tajok keu dayah bacut, nyoe tabagi keu aparat gampông BO, jok keu Teungku Imum BO, nyang leubeh baroesa ka tabagi keu aneuk yatim. Na peureulée tanyong lom? Hana lé Pak Geuchik. Tanyong ju nyoe teungoh lam rapat, hana kuteupeu tanyong lé. Abéh nyan bék peugah bak keudè kupi. Bék tanyong jép kupi. Nyoe geuba péng Geuchik. Nyan cit jih muphom tahu. Nyoe panas, Bu. Ya, Pak Geuchik? Ya, beutôi Pak Geuchik lôn peugah nyan. Droeneuh ju bela neuh. Nyoe kubela neuh malam nyoe, kubela neuh. Neupreh keu taduek ku ambo neuh. Hana, droeneuh Pak Geuchik, padahai lé ambo Pak Geuchik. Pak Geuchik ka ureuëng gét that. Ya. Tameulakée bak Allah beuseuhat geuh, keuluwarga nyan beumudah rezeki, beuseuhat mandum. Meunan cit Pak Camat geutanyoe kan, peumimpin-peumimpin tanyoe, beu-ék geuh peumimpin tanyoe beugét. Nah, buka hadirin yang berbahagia, puta lôn teungoh lôn peugah. Nabi Allah Adam bunoe, ya, Iblih neukalon geusuet lidah. Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe, mo Nabi Adam. Inoe puta takheun lom mo. Mo cit. Di Pidie mo, kamoe hideh bahasa Aceh, demikian klik. Meunangis. Nabi Adam neuklik, tapi un, un, un. Pakon geumo Nabi Adam? Teuingat keusalahan karena pajoh boh khuldi, merasa dirinya bersalah kepada Allah. Neumo sabe. Ie mata Nabi Adam itreun, neuku. Dit na treb geumo Nabi Adam, kon sigoe minggu, kon sibuleuen, neuku, kon sithon. Pajan, padum treb, rab bée 300 thon lamanya. Hampir 300 tahun lamanya. Ie mata Nabi Adam tiep uroe teubiet sabe, neuku, geukôb jai ie mata Nabi Adam. Karena jeuet lagée laôt, neuku. Sehingga bak ie mata Nabi Adam nyoe timoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama bungong lawang. Ya, peue kheun nyoe nyang tiek lam kuah bungong lawang kling? Ha. Nyang keudua pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keujeuet kulét manéh ngon bungong lawang tatiek lam kuah lom. Pakon tatiek lam kuah? Karena ié dasar bak ié mata. Meunyoe lé ureueng hana gaih teubiet ié mata, aci neutiek beuteuga beuipo kuah lam mata teubiet lah. Rupanya jeuet lah binatang, watèe jeuet binatang, ibeudôh binatang, ijak jieb ié mata Nabi Adam. Watèe jieb ié mata Nabi Adam cukup mangat. Ipeugah bak binatang laén, "Mangat that ié nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geupike lé Nabi Adam ka ié jép Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyan ka jijép lôn, ya Allah." "Peue tai kheun?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon ié jép, udoi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh segala-galanya di sisiku," kata Allah, "daripada bak babah jih, leubeh bak lôn." Pakon? Ié mata nyang iteubiet ingat karena dosa. Maka lam donya nyoe lhèe boh ié nyang paleng gèt. Nyang peurtama, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, ié nyang pernah iteubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Ternyata Nabi kita pernah mengeluarkan air dari tangannya. Nyang teupeue moto kau deh. Kai kode ka sép that. Galam. Oh, galam. Galam. Kode alam. Galam, galam. Maka lhèe boh ié, jaroe Nabi Teungku pernah watèe prang ureueng ka hék, watèe nyan ka grah lam padang pasir, hana ié, Nabi neupeugèt jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet ié, meurupah-rupah ureueng jak jieb, mandum puas. Maka itulah air yang paling bagus di dunia. Dan sigoe tok iteubiet basa Aceh, sekali saja keluar. Hana iteubiet lé, mungkin meunyoe na iteubiet lheueh kiamat teungoh. Pakon? Nabi hana lé. Nyang keudua, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Nabi dah, Nabi Muhammad, kon. Nabi dah cit, Nabi Isma, itulah air sumur Zamzam. Maka ijieb lé manusia ban saboh donya nyoe jieb. Dan air itu tidak pernah kering, hantom tho teungku. Hana khueng-khueng jih ya Rabb, ié mon Zamzam. Dan ada kelebihan geupeugah lam kitab, soe nyang sering jieb ié mon Zamzam, ada kelebihan geupeuseulamat iman watèe maté. Ternyata air Zamzam bisa menyelamatkan iman. Keujeuet beuleu jieb ié Zamzam. Meukiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Meunyoe hinoe teungku, ié mon bo tajeuet. Nyang keulhèe, na ié lam donya nyoe nyang paleng gèt, na lam gampông kabong, tapi payah bak iteubiet. Peue ié nyan? Allah neupeugèt mata, lam mata geutanyoe na ié, nyan ié nyang na lam mata geutanyoe meunyoe ék tapeuteubiet teuingat keu desya, cukôp gèt ié nyan. Kenapa? Bisa mematikan api neraka. Beuteuingat keu desya tapi. Di saat taduek malam taingat keu desya, brum, iteubiet ié mata nyoe, ié mata nyoe geutampong lé malaikat. Watèe tanyoe beurada di neuraka geucok ié mata nyoe, brum, geupreuek u ateueh nyoe, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Maté apui neuraka, meunyoe teuingat keu desya. Tapi payah bak iteubiet. Ci woe rumoh eunteuk peulon lampu 15 menit, duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon teuklik teukhém teuh. Tapeuduek peurumoh di sampéng ban taingat keu desya nangko. Geutanyong lé peurumoh pakon neukhém, kiban teukhém, watèe tameucewek dua tu watèe taék gari nyang reubah lam blang na. Duda meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong lé lakoe, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Kiban teukhém, droeneuh reubah lam blang, tapi ateueh ék keubeue kan?" Taingat keu desya teukhém. Ci ingat keu desya beurôh ié mata, nyan nyang luar biasa. Maka Nabi Allah Adam neurôh ié mata nyan. Rupanya karab 300 thon teuingat Nabi Adam. Keupeue taklik bak-bak thot, keupeue tamoe bak-bak thot. Meuteuingat keu Siti Hawa. Ho ka Siti Hawa. Meunyoe meunan bah kujak seutôt Siti Hawa, beudôh Nabi Adam beurangkat. Beudôh Nabi Adam. Hai diem dah. Beudôh Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak. Peue jeuet raya that su tapak Nabi Adam, Nabi Adam raya. Karena gobnyan raya, ya teuntèe tapak raya. Karena raya tapak, ya raya su lah. Beudôh leubeh dong bum, bum su tapak. Meunyoe ubit su tapak, nyoe Upin dan Ipin. Ho geujak Nabi Adam, u barat keuh, u barat. U barat keudéh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Tenom. Geujak aju. Rupanya bak geujak-jak, na leueng hana timoh meusineuk, bak kayèe hana meusibak, teumpat piôh hana, uroe cukôp tarek, cuba neubayangkan. Masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Adam lam uroe tarek, ho u barat keudéh Meukah trok. Watèe trok keudéh meureumpok lah saboh bukét nyang raya. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan ngat deuh taeu keudéh blah radéh ngat mangat. Geuék ateueh bukét nyan. Watèe neudong ateueh bukét neukalon keudéh Nabi Adam, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neupeureumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn. Neupeureumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn, ya Allah." Geumeudoa Nabi Adam, rupanya deuh lah Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Jabal bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nan tepat? Lewat Gunong Malim keunan.